laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd. Faqad rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala: Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Imamun 'adilun wa shabun nasha'a fi ibadatillahi azza wa jalla wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'atuhu imra'atun ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettugol men Allah tabaraka wa ta'ala jarnamo nemaji ɗuɗuɗi o waɗani en ɗi en wawata lintude. Seedanomo gootankaku ka zati makko, gootankaku ka jeyal, seedanoɗonmo gootankaku ka foddugol e rewede, gootankaku ka inɗe makko e ka sifaji makko e ka golleji makko. Sertiɗen wonde haqqe makko on e dow me'en konde rewetenmo kanko tun hara en hawtidalimo hay e hunde. ɓaawo ɗum do'aniɗen nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo nde seeritaniɗenmo kankadi annabaaku, do'aniɗenmo kankala e wondiɓɓe makko e iwtirɓe ɓaawo makko e ñentinɓe sunna makko on haa ñande darngal. Iɗen toro Allah tabaraka wa ta'ala yo Allah waɗu en iwtirooɓe ɓaawo nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ɓaawo ɗum musidɓe julɓe tedduɓe, Bukhari e Muslim fillike hadith eggaaɗo Abi Hurayra wonde nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam yimɓe jeɗɗo sifitorɓe ɗiɗo sifaaji jeɗɗi. Allah ɗowdinayɓe ñande darngal, ñande ɗowdi alaa si wonaa ndin ɗowdi ndi o watta fii nden ɗon ñalaande. O linteeɓe jeɗɗooɓe, o holli en arano on ko almaamiijo nunɗuɗo, ɗimmo on ko suka mawnuɗo e dewal Allah, tammu on ko gorko mo ɓernde mum nden yowi ka juulirɗe, nayaɓa on ko worɓe ɗiɗo yiɗinirɓe fii Allah, ɓe fotti e hoore ɗum, ɓe serti e hoore ɗum. Jooɓa on ko gorko mo sonnaajo noddi, on sonnaajo hara wonaa debbo wo debbo, ɓaa rewɓe no ka rewɓe. Sonnaajo on ko joomiraaɗo ŋari, ko joomiraaɗo darnde. Oɗo gorko noddaaɗo e bonki o wi'a min miɗa hula Allah, wonaa polisi mi hulata. Jeegaɓo on gorko ittuɗo sadaka, o nafki sadaka on haa tawi nano makko ngon itta, o suuɗi sadaka on haa tawi nano makko ngon anda beru ko ñaamo makko ngon itti sadaka. E gorko jeɗɗaɓo on, ma neɗɗo jeɗɗaɓo on, neɗɗo weddiɗo kanko tun o anditi Allah subhanahu wa ta'ala e mawnugol makko e teddugol makko e sattugol lette makko, o wulli imma hulugol lette Allah ma o wulliri tamƴinagol yurmede Allah. ɓeeɗo Allah subhanahu wa ta'ala ɗowdinayɓe ka sengole ɗowdi makko ñande ɗowdi wo ala si wona ɗowdi makko ndin. En andi e nder muqaddima men on ɗo, en andi ko honɗum yewteten fii mum hande, ko fii ɓeeɗo jeɗɗooɓe ɓe Allah tabaraka wa ta'ala ɗowdinta ka sengole ɗowdi makko ñande ɗowdi wo ala si wona ɗowdi ndin ɗon ɗowdi nde waɗi fii nden ɗon ñalaande. Yo Allah newnan en sifitorgol ɗi sifaaji ɗo fof
si tawi goɗɗi e majji laawori en yo Allah newnan en heɓɓitagol ko laawaki on hara ɗum ɗon laawaki en tabiten e hoore muɗum haa ɗuwoɗen kala ɗuwiɗo ɗo ko aljanna o fokkiti yo Allah waɗan en ɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, Allah tabaraka wa ta'ala o mooɓindira e nde ɗo tagore ñande dargal adiɓe e sakkitiɓe tawa miɗa ɗon oɗa kanno ɗon heddiɓe fu no ɗon ko fii hon ɗum liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna ko fii yo yoɓu ɓen bolluɓe konko ɓe golli o yoɓa kadi moƴƴinɓe ɓen moƴƴere ɗum ko aljanna yo Allah waɗe moƴƴinoɓe golle. Nde ɗo ñalande ko fi yawmin tawilin qadruhu ko ñalande juutude azimun hawluhu ñalanden kulaleji mum ɗin ko sattu ɗum mawnu ɗum nden ñande ngoƴoji ko woni kon e muɗum no satti haddara Allahu minhu ibadah wa amarahum bil istidadi lah. Allah rentini jiyaɓe ɓen e nde ɗo ñalande o yamiriɓe yo ɓe hebilano nde ɗo ñalande. Qala ta'ala to ɗo on dalika simore hajj ka fuɗɗore tigi ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'a shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allah tabaraka wa ta'ala hulɓini en e fii nde ɗo ñalande hakke ko de hulɓini o wi ko ono yo yimɓe ɓiɓɓe adama ɓen fo naatiɗo rente e lette joomimo on hule joomimo on ande wonde dillango dargal ngal tuntaho ko dillangon ko kirin on tuntaho ko hunde mawnude. Allah mawnuɗo on si o wi'i hunde no mawni haray ɗum no mawni donc o wi'i wonde ñande yi'oton ɗum hakke ko tawi ɗon no hulɓini kala ko muyninta kon welsindato e konko woni e muyninde kala ko sowi kon jibinay ɗon immijetti man naawigol haa faɗɗi jango dey. Allahu akbar. Hakke ko nde ɗo ñalande hulɓini ko yawman yaj'alul wildana shiba ko ñande waɗayde fayɓe ɓen harande ñande hiɓe furɗi hakke ko ñalanden hulɓini. Ayi a yimɓe ɓen nde ñande an fellita wonde ɓe ko ɓe suluɓe harale ɓe sula few ko woni tun ko lette Allah ɗen woni ko satti ko lette Allah ɗen woni ko mawni ko ɗum woni ko heɓi ɓeeɗo yimɓe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɗowdin en e sengo ɗiɗowdi ñande ɗowdi ala si wona ndiɗo ɗowdi ko e nde ɗo ñalande hakke ko ñalanden hulɓini tuduna shamsu min al-khalqi hatta takuna minhum nangem ɓannete e yimɓe ɓen haa laato e maɓɓe qadra mil embere mayli gooto yimɓe ɓen laato embere golleji maɓɓe ɗin ka lakkere yimɓe ɓen lakkete nden ñande no e maɓɓe mo lakkere mum nden arata haa ka kolɓule makko woɓɓe lakkere mum nden aray haa ka koppi woɓɓe lakkere mum nden aray haa ka keeki no e maɓɓe ɓe lakkere mum nden moɗata hattirde e moɗugol hakke ko yimɓe ɓen tampi no ari e hadis mo Abu Hurayra filli wonde anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal yu'ra'u an-nas yimɓe ɓen lakkete yawmal qiyama hatta yadhhabu arquhum fil ardi 70 dira'an wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum. Nelaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam yimɓe ɓen lakkete ñande dargal haa lakkere yimɓe ɓen yaha ka nder leydi sogone 70 ko lakkere nden naati kon ka nder leydi lakkere nden yaha haa moɗa ɓe haa hewta ka noppi maɓɓe
tawa non hiɗa darudi e goɗɗo lakkire makko nden hewtatama lakkire ma nden hewtatama wayi ko non woniri. Allahu akbar. nden ñande ko ala e embere golle mum ɗen. fi dhalika li mawqif al azim, ko e ndeɗo darande mawnude hulɓininde kulaleji goƴoji sattuɗino e mu'um yudhillu llahu fi dhillihi haulai sab'a. Allah ɗowdinayi ka sengo ley ɗowdi makko ɓeeɗo jeɗɗoɓe. falnata'ammal a'malahum allati awjabat lahum hadha al-jaza al-azim. musidɓe julɓe tedduɓe wallelan taskagol golleji ɓeeɗo yimɓe jeɗɗoɓe ko honɗum ɓeeɗo waɗi ha Allah subhanahu wa ta'ala yoɓiɓe teddinirgol ɓe ngal ɗo teddungal ɓannugol mo ɓeeɗo ka sengo ley ɗowdi makko ñande ɗowdi wo ala siwona ndiɗo ɗowdi. wallitelan taskagol ko honɗum ɓeeɗo golli ha ɓe fodde ɗum ɗo etoɗen ha sifitoren ɗiɗo sifaji fiyo en taw ɓeeɗo ka ley ɗowdi ɗo hollaka wonde ko yimɓe jeɗɗo petti ko kala neɗɗo sifitorɗo ɗi sifaji wonaɗi lintede ɗo. fal awwalu minhum al imamu al adil alladhi yahkumu bayna an-nasi bil haqq wala yattabi' al hawa kama qala ta'ala li nabiyhi Daud alayhi salam ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nasi bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. arano on eɓe ko almamijo, ko lanɗo, ko jongallejo, ko wonɗo e département laamiɗo e nokkure ma haysi ko chef de classe. nokku wo ka o laami no fuɗɗi ila ka iwete laamu haa ka laamu hewti lanɗo leydi ma lanɗo anna. almamijo ka juulirde no naati ɗo. almamijo nunɗuɗo wonɗo ñaawirde hakkunde yimɓe ɓen goonga o jokkata mbeleɗe makko ɗen few ko alqur'ana e sunna o jokkata ko goonga kan o jokkata. wono Allah subhanahu wa ta'ala wi'irani annabajo makko on Dawuda. Allah noddunomo o wi ko ayo Dawuda min waɗima ko an woni lontoka leydi ñaawo hakkunde yimɓe ɓen kono ñaawir goonga wata a jokku mbeleɗe dey sakko ɗum majjinama e laawol Allah ngol. yo on andu musidɓe julɓe alaa ko majjinta jiyaɓe ɓen ka hoore leydi ɗo hewtiti piiji ɗiɗi cheytani e mbeleɗe. cheytan e mbeleɗe alaa ko majjinta jiya ɓen hewtiti ɗiɗo ɗiɗi. cheytan no jokki en o somata o haaɓata o innata min mi ronki mi ertike o mi ronkum o a ɗanoto o ɗanotako himo sutima an a sutakimo a ŋoŋay o ŋoŋata o soƴƴata sakko o ɗano an a ronkay o ronkata o haaɓata himo wakkili si o jokkima ha a maayo itira ɓawo ɓiɓɓe ma ɓen kanko himo ɗo himo waɗi pere ɓa ko ɗum o torno joomi men. yo Allah nennanmo ha ñande ila yawmi yub'athuna ha ñalande immintinte. ɗimmon ɗum e ko majjinta kon ko wiyete mbeleɗe jokkugol mbeleɗe wonki. alhawa hawa unay neɗɗo on e sahawuji e tuuyoji unay neɗɗo on unoyamo ha unamo jahannam. yo Allah dandu en jokkugol mbeleɗe men ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala holli en wonde afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. si tawi goɗɗo jogitike mbeleɗe makko ɗen ko ɗum woni ko o rewata ko o faala kon o waɗa ko o faalaka kon o acca ene hara ko an wonata hoolorteɗo o ko an fewnata o wawata wonde. Allah subhanahu wa ta'ala humpiti wonde ɓen majjoɓe e laawol makko ngon hino woodani ɓe no ɓen wonɓe majjude e laawol makko ngol hino woodani ɓe lette sattuɗe sabu ko ɓe yeggiti ñalaande hasiboore. yo Allah dandu en ɗum. oɗo neɗɗo nunɗuɗo
o gollitiri ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri konka al-Qur'an idh yaqulu rabbuna azza wa jalla inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna allaha ni'ma ya'idukum bih inna allaha kana sami'an basira. Allah subhanahu wa ta'ala dali no kanko Allah tigi wona goddo go Allah dey o yamiri on himo yamira on kadi hani nde tottoton hoolaaje den faade yimbe mum ben Allah yamiri on wa e si tawi kadi on nyaaway hakkunde yimbe ben Allah yamiri on yo on nyaawir nundal moƴƴi ko Allah waajori on kon do si don haqqilayno. Allah tabaraka wa ta'ala kala ko golloton kon foppu o laatike himo reeni himo suti himo andi kongudi men mo nande kongudi men mo suti kuude men den. Abu Hurayra no filli e hadis mo annabajo on sallallahu alaihi wasallam filli yani sifani yewti en wonde innal muqsitina inda Allahi ala manabir min nurin an yaminir rahman wa kilta yaday yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa alihim wa ma walu. Nelaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam no ɓen nunɗuɓe ka Allah ɓe wonay e hoore annoraji e hoore tirbinji gangune immorde annora hella ka ñaamo Allah yuhuɓa yurmede juuɗe makko ɗen ɗiɗi non ko ñaame. Allah subhanahu wa ta'ala no mari juuɗe en gomɓini en hoolike o mari juuɗe ko sendi juuɗe men ɗen e juuɗe makko ɗen ko sendi en e makko kon no andirɗen non enen e Allah wona en gootun juuɗe men ɗen e juuɗe makko ɗen ko non woni wona gootun ko homɓe woni ɓe wonay ɓe ɗi annoraji ɗo ko ɓen nunɗoɓe ka ñaawore maɓɓe e yo ɓe nunɗa hakkunde ɓengure maɓɓe nden e rewɓe maɓɓe ɓen e konko ɓe heftina ko ɓe lammina kon e muɗum ɗum ɗo ko joddi mawduni ni ɗum ɗo fa hadha thawabun min man adala fi hukmi wa ata al-haqq ahlahu. ɗum ɗo ko yewta kon ɗo ɗuudinede sengole ndi ɗowdi ɗo heɓugol o annora sifaɗo ɗo ko joddi on nunɗuɗo ka ñaawore makko o jonni jooma goonga makko kan fandur akhil karim fanduri ukhtiyal karima ndaari yo musidɗo an tedduɗo yo bandirawo an tedduɗo ndaari jazaa man jara fi hukmihi wa zalama wa lam ya'dil yeƴƴiti musidɗo julɗo tedduɗo ndaara on kadi joddi on ooñiiɗo e ñaawore makko nden o sali nunɗude. qala ta'ala wala tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. wota sikkude Allah hino welsindi ngay e konko toñoɓe ɓe gollata Allah welsindaaki e ɗum andu ko o nenniri ɓe ko e nde ñalaande nde gite ɗen purtinoto e muɗum hara ɓe ƴollini ko e maɓɓe ɗen hara ɓerɗe maɓɓe ɗen no weedi haqqille ala nder te ɓoyo ko feeti e jaa Allah subhanahu wa ta'ala humpiti en wonde ɓe toñoɓe fitina gomɗinɓe ɓen ka worɓe ka rewɓe ko alda e ko ɓe faggiti ɓe toñoɓe yimɓe ɓen ka ɓalli maɓɓe e ka jawle maɓɓe e ka teddude maɓɓe e ka ɓengureji maɓɓe wota ɓe sikku wonde Allah hino welsindi e konko ɓe woni gollude. Allah tabaraka wa ta'ala o hawjata nelaɗo maaki salawatu rabbi wa salamuhu alayhi inna allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah subhanahu wa ta'ala nennanay toñowo on haasi o nangimo Allah wonali ko o hawjowo wa umli lahum inna kaydi matin. O wi'i o nennanay toñowo ha o nangamo kono si o nangimo o fuutata mo wa kadhalika akhdhu rabbuka idha akhadha al-qura fa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. ko wanani nangal joomi mangal si Allah nangi yimɓe taway nangal makko ngal do hare o toñaɓe ko tawde kamɓe ɓe toñi nangal Allah ngal ko sattugal. musidɗo julɗo tedduɗo nunɗugol e ñaawore mun nden en yii joddi mun ndi jonnon mo nunɗaali non e ko heftina kon ko honɗum woni joddi on ɗon ndin kadi en andi Allah kambani mo wonde o welsindaaki o nennan mo haa to. Abi Umama al-Bahili no filli hadis
hadisi on naka musnad imam ahmad albani no sellinimo wonde nelaɗo maaki ma min rajulin yali amra ashratin fama fawqa dhalika illa ata allahu azza wa jalla maghlulan yawma alqiyama yaday ila unuqihi fakkahu birruhu aw abqaahu ithmuhu awwaluha malama wa awsatuha nadama wa akhiruha khizyun yawma alqiyama nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam ala e gorko laamotoɗo fiyaake yimɓe 10 maako ɓuri yimɓe 10 si wona ñande darngal o aray ka Allah tawa juuɗe makko ɗen no kolmba ka daande makko nden ñande ko kentatamo e ɗen keeniije ɗe o keena ɗon ko ittatamo e ngol kaɓɓol ngol o haɓɓa ɗon ko ɗiggere moƴƴere nunɗal ngal o nunɗunongal ko ngal arata firtamo ɗon ma ɗum heddinamo e ngol kaɓɓol junubaji makko ɗi o faggitino ɗin sanga o laami nelaɗo maaki laamu ngun fuɗɗon nden fof ko felore tumbo on fof ko ninse sakkitoru laamu ngun ko koyran hiɗen yii ka anna ɗo nelaɗo maaki noko ni'mal murdi'a wa bi'sal fitan laamu ngun moƴƴi muynan kono boni entere tenti si tawi neɗɗo on nunɗaali o wiyete Maqil no filli ibnu Yasar no filli hadis eggaɗo e nelaɗo Allah sallama wonde kanko ti o wi o nani nelaɗo no maaka sallallahu alayhi wa sallam ma min abidin yastar'ihi llahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa ghasun li ra'iyatihi illa harrama allahu alayhi aljanna allahu akbar ala e neɗɗo mo Allah ayninta ngayna teeri ala e neɗɗo mo Allah halfinta nokkure o maaya ñande o maayata nden tawa himo jamfi ɗemɓe o aynina e muɗum si wona Allah harminay e hoore makko naatugol aljanna no hulɓini dey harminanede wi'ede goɗɗo o naata yiite no ɓuri wi'ede himo harminana aljanna ma o naatata aljanna komi wowli kon no gasa faamaaki wi'eede goɗɗo o naata yiite no ɓuri wi'eede o naatata aljanna wi'eede goɗɗo o naata yiite no ɓuri wi'eede o harminanaama aljanna fii hon ɗum si wi'aama neɗɗo on harminanaama aljanna ma o naatata woni few on ɗon naatata woni few amma wi'eede kaari naata yiite on tigi no waawi naatude ka yiite o yalta o naatoya aljanna no woodi yimɓe naatoɓe ka yiite sabu junubaji maɓɓe ɗin ɓe lette ɗon embere ko ɓe foddi e muɗum ɓe jawne ɓe naɓe ka aljanna ɓen no woodi enen noyɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala wota Allah hoddiran en naatugol tontode sakko ronke ƴawde Allah yo yawka aljanna e dental aranal ngal kadi yo Allah newnan en sababuji waɗayɗi ɗum arano on e ɓe ɗowdinteɓe sengole ɗowdi ndin ñande darngal ko almamije nunɗuɗo affani ko wasa hande ko fanɗi hande shabun nasa'a fi ibadatillahi wa qad waffaqahu Allahu mundu nasa'atihi lil a'mali as-salihah wa habbabaha ilayhi wa karraha ilayhi al-a'mal as-sayyi'ah wa a'anahu ala tarkiha imma bisababi tarbiyatin salihah aw rifqatin tayyibah aw ghayri dhalika min al-asbab ɗimmo on ko suka ko jiwo mawnuɗo e dewal Allah subhanahu wa ta'ala Allah hawrindinimo ado kelle fiye makko o mawni e hoore gollugol golle moƴƴe ɗum yiɗina faade e makko jiwo yiwum bobohum kum settan wittan nevan o mawni e hoore dewal Allah ngal jiwo mo wattaaki haa hande seksi e mini haa hande o wattaaki pantalon ko fi on haala ɗogoy ɗo on laawori buy haa hande jiwo mo wattaaki pantalon o yalta yaas haa hande mo tokkaali mes haa hande mo yurnaaki buwaat haa hande mo fenanaali nene mum e baamum
haa hande mo soomali jande haa hande nasha'a fi ibadatillah ka o jindi ko hakkunde ka lekkol ka o jangata ɗon e ka duɗal ka o jangata ɗon e ka nelal biro makko ma ben makko e ɗum ɗo o mawni o mawnali e laawol bongol suka haa hande mo naatali video club suka haa hande mo tawata hara o runnaaki boîte suka haa hande mo hellaaki jiwo suka haa hande mo hellaaki jiwo haa hande o mankaali jande oɗo o mawni e hoore dewal Allah subhanahu wa ta'ala o mawni e hoore ko moƴƴi amma o mawni e hoore ko moƴƴi ɗum ɗon yiɗi naafaade e makko añi naafaade e makko piiji bonɗi Allah wallitimo e hoore accugol ɗi no wona sabu ɗum hara ko needi mawɓe makko ɓen tawa ko mawɓe makko ɓen darani ndiɗo needi no wona sabu ɗum hara ko nokkuure nden no wona sabu ɗum hara ko yimɓe wondaaɓe ɓen yo Allah okku en wonduɓe moƴƴuɓe yo Allah okku en wondiɓe moƴƴuɓe Allah reeni oɗo wa hafidahu llahu mimma nasa alayhi kathirun min alshababi alyawm min allahwi walla'ibi wa ida'ati alsalawat oɗo Allah reeni mo Allah hiwi mo ko ɗuuɗi e ko sukaaɓe hande mawni e hoore muɗum immorde e fijindaaru e mbeleeɗe ñande balon fijata joolirɗe ɗen ta foppuno wiidi ɓe yeeba julɗeele ɗen wi'uɓe ɓen wonde ƴiƴƴiiƴan ceccan ndiway ko ɓe faandi ɗum paykum fijay ko ɓe faandi ko paykum fijay ko ɗum ɓe faandi wo ƴiƴƴan ceccan diway si tawi ƴiƴƴan ceccan diwiɗon haa mawni e hoore ɗum nawi e hoore ɗum wi'i ɗum accuya yeeso ɗum haray welaafi neɗɗo iwɗo e laawol bongol e holnaaki dey takko makko holnaaki hiɗa andi neɗɗo mo tawatara wujjiino feniino jiniino no mari fattu waɗi hunde kaari haysi on wi'ama o tuubi ka Allah kan haray hiɗe jaɓi o tuubi yimɓe ɓen kan du'a jaɓande mo tuubi kono haray haani takko makko holnaaki haray haani takko makko holnaaki e yetti Allah subhanahu wa ta'ala e jarni Allah tawde piiji buy e ɗum ɗo Allah reeni en e muɗum e payku yaagal meɗen hiɗen jarna Allah e oɗo neema mo Allah subhanahu wa ta'ala neeminiri en e ɗum ɗo min mbaabi tahadduth bin ni'am e dambuga yewtugol neema Allah on sabu no jeeya e jarnugol neema Allah on wowlugol neema Allah on fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith oɗo Allah reeni mo Allah hiimo bone ko ɗuuɗi e sukaaɓe hande e juuɓe ko mawni e hoore muɗum tentini non o waɓutumo wonɗen e muɗum ɗo yeebugol julɗeele yeebugol waɓutuuji e jiiɓugol hande yimɓe ɓen acciino ittinirgol wula hande baaba faalete yewtudugol e ɓiɗɗo mum tawa newotaako nene faalte yewtudugol e ɓiɗɗo mum tawa tan ala hande sonnaajo faalete koosudugol e moodi makko hettaare ala gorko on haaju makko yanay e ɓengu makko ɓe yewtude ɓe koosida hettaare ala kala e maɓɓe no uggini no tappa tun no tuusa tun yiɗen lido e daama ɗum ɗon fof accama sisinnaade kono hande ka téléphone ji ɗin a yahay tawa ba ɓikkoykoy no ka terrasse ɓen no jogii tabulette ɓe tuuside ɗon baaba on no ka salon on ɗon no tuuside ɗon nene on no ka to on no tuuside ɗon kal no ugginino ɗon haa darngal tawa on ka uggini ɗon ɗon
no beeno tuusa tun hande kadi a faalete yewtudugal e goɗɗo a hettatamo yo Allah woni ballo meɗen no hulɓini haa feƴƴiti sukaaɓen no uni e tuuyooji e beleeɗe Allah subhanahu wa ta'ala le manti sukaaɓe mawnuɓe ɓen e hoore dewal makko ngal sukaaɓe mawnuɓe e hoore dewal makko ngal Allah mantiɓen nokku ka o haali fi sukaaɓe fammere nden innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata no ɓen sukaaɓe ɓen ko sukaaɓe laatino wona kiikalaɓe honkuduɓe e aduna ha woni kiikala ha tawi hande kadi hay laamu ngun honki on tigi arno wonti conseil ka juulirde yeddodire tu mo buɓɓike e aduna ha adna on hawki on tigi ay tigi retraité no wi noon ko on sa to yata ka juulirde wona conseil sal ko ɓe yiyata dari wallahu wakibaru ko ɓen nanirta ɗum tawi goɗɗo woni ha ɗengal ngal jangali fatiha ha ɗengal ngal wa'i wa jamdi on no wawi wandema makharijal huruf no wawi wandema ɗum anani allahu akbaru honto ɗum kadi windi allahu akbaru ko wawoni ɗon kako hamza woni ɗon yeddodire tun kala ka yiiɗa ka ɗenno honkodiri e juulirde andu ko yeddodire tun ɓa anna on hawki on tigi noon ara ka wona saffa yeeso Allah ko manti sukaaɓe ɓen innahum fityatun ko sukaaɓe laatino annabi ibrahima alayhi salam ko Allah subhanahu wa ta'ala wino wa kunna bihi alimina meɗen andunomo ila law ko ɓe yawino sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu ibrahim menen ko suka men nanno haala fiiɗi suka gaynata goɗɗum si goɗɗo en fiti kileɗo joni masha Allah mama soran en tun seni ke ɗon yo ɗaɓɓu goro o ɓannana ɓe catale ɗabba ko ɓe ñaama ko ɗum gaynata ɗon e haala siko kirɗi taali e tindi o naneɗo nder ñande kono taw si golle makko ɗen gasayi gasata ko sukaɓen ɓen ɗon noon si wonaɓe Allah yurmaɓen ɓe boni o ɓuri heewde e maɓɓe ko yo Allah artirɓe allahumma sababa muslimin yo Allah fewnan en sukaɓe julɓe ɓen ko jangoɓe ɓen ni ko ɓe wonanta en jango yo Allah moƴƴinan en alhaali sukaɓe men ɓen musidɓe julɓe tedduɓe tumande laatino sukayagal sukayagal ngal nodday suka on faade e tuuyooji nodday mo faade e waɗugol faale fewnde ɗon himo hitti e jiwɓe ɓen himo hitti e sukaaɓe ɓen himo hitti e jama on fewndo ɗon tawi no woodi ko pooɗamo e dewal Allah ngal ko ɗum wanno jeya pooɗamo ittamo e dewal Allah ngal few ko ɗum wanno jeya e ko ɓuri ngalɗinde e piiji ɗin nde suka waɗɗinta hoore makko ɗoftaare Allah e tinnago e ɗoftaare Allah ko ɗum waɗi oɗo tawi himo foddi e honɗum himo foddi e heɓugol ngal ɗo teddungal Allah tabaraka wa ta'ala ɗowdinamo ñande ɗowdi ala si wona ndiɗo ɗowdi ndi o waɗi fi ndeɗo ñalande oɗo suka tawi o andi annahu mas'ulun an shababihi fima ablah tawi kanko imo andi ko o landorteɗo sagatalaku makko ka e honɗum o landi sagatalaku makko ngun ɓayɗen andi teppere jiyaɗo on sottata ñande dargal ha o lande piiji nayi no jeeya e muɗum an shababihi fima ablah e sagatalaku makko ko honɗum o landi e mum ila fewndo heɓi 12 ans ila fewndo heɓi 15 ans ha 40 ans ko honɗum o golluno fewndo ɗon o ƴettude deftere o ɓaatayi acci yiide toode ko liineti o ɗaɓɓata oɗo o gollitiri wasiyi annabajo on sallallahu alayhi wa sallam nokku ka nelaɗo on wasiyi en ɓe maaki igtanim khamsan qabila khamsin honitor ɗaɓɓu tono
nafitor piigi 5 ado piigi 5 nelaɗo maaki shababaka qabila haramika gollitir sagatalakuma ado nawyendima fewndo wawuɗa ado a nawyude nafitor ɗum mawɓen no yele hande har kamɓe kadi ɓe wonteno sagataɓe shababaka qabla haramika sagatalakuma ado a nawyude nelaɗo maki wasihataka qabila saqmika nafitor kellal mangal ado musedima ndin waaliɓen kala butaniɓe yeli hara kamɓe kadi ɓe selluno hande wa ghinaka qabila faqrika nafitor ngalumaa ngon ado basal ma ɓa ko Allah okkuma kon a luttidata e muɗum ko imma o itta jungo ma o itta e hoore mum ko na wonata ɗon nafitor ɗum ado jattede wa faragaka qabila shugulika hittin nafitor hettare ma nden ado a heɓugol ko sogolinama fewndo ɗo ko antun no gasa e moodi mayo jiwo fewndo ɗo suka ko antun e ɓengu ma awa ɓiɗɗo gooto nyande heɓuɗa jowo ha tato hittin fewndo ɗo lande neniraɓe ɓen landeɓe sanga goɗɗo waawi sanga goɗɗo hetti si woni ha ɓiɓɓe ɓen woni ɗiɗo ha tato nde oɗa boobo on no wulla ka danki himo fokkiti dogugol yahana on ɗon oya wiya ka poto entaɗon nene mi gayni ndeyɗa gayna ɗum ɗon goɗɗum ngono yantude ɗa hande kadi darsuji maɗi lande tun anduɓe ɓen lande tun feƴƴinɓe ɓen tawa hande kadi golle suuduɗen jaɓata janga deftere Allah nden e sunna nelaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam ndeyɗa hettoya nden wi'e ɓen ɗon fo jom mbama a hettike joni awa tawatani raɓɓen fuɗɗama addede koye ɗum wonɗa hande kadi heɓuɗo wo ko ɗon addata ɗoni meɗen heɓude kono meɗen mapude mum meɗen faala ne'oɓe awa hittinen koni yo fewndo ɗo ninse aroyay nelaɗo maki sallallahu sallama wa hayataka qabila mautik gollitir nafitor gurdam maɗan ado mayde maɗe oɗo suka kanko o jaɓuno gollitirgol ɗum ɗo awa heyi mbawdi ndin ado fodde neɗɗo heɓali duuɓi 4 hara himoye sagatalako makko goy koka 4 sagatalako makko ngun ila ɗon hara si on tigi okkama ɗum ɓa duuɓi ɗin hande ko muradu ila ɗon hare on tigi tippora woni hande kadi hare o ƴewti ka pelluymo tipporde tammo on e ɓen wa thalith rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid فلا يكاد إذا خرج من المسجد أن يرتاح لشيء حتى يعود إليه لأن المساجد بيوت الله ومن دخلها فقد حل ضيفا على ربه فلا قلب أطيب ولا نفس أسعد من رجل حل ضيفا على ربه في بيته وتحت رعايته تم إبه دودين تبندي دودي yo Allah wattude e maɓɓe ko gorko mo tawata hara ɓernde makko nden no yowi tun ka juulirɗe kanko ko fii juulirɗe ɗen ko ɗum maapinimo si o yalti ka nder juulirde e subaka o wawata fowtade ɓernde makko nden ɓuttata o heɓata ko fowtinamo haande fana on noddina o ara kadi ka juulirde sabu juulirɗe ɗen ko cuuɗi Allah wa anna almasajida lillahi juulirde ɗen ko Allah jeyi si o naati ka nder juulirde ko ton o fowtoto kala naatuɗo ka juulirde haray ko koɗo Allah yeeto lammo mo koɗike Allah ene ɓernde no deeƴa no laaɓa hewtiti koɗagol Allah subhanahu wa ta'ala wonkino male hewtiti jippagol tawa ko a koɗo ko Allah koɗiɗa hiɗa ka makko hiɗa ka suudu makko hiɗa ka aynateri makko
hiɗe gaynateri makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala ndaare ko foti oɗo neɗɗo ɓeeɗo sifitorɓe wurtugol ko ɓeeɗo woni wurnitoɓe juulirɗe Allah ɓen ko ɓe woni ɓe Allah sirtani gomɗinal Allah subhanahu wa ta'ala yewti fi maɓɓe innama ya'muru masajida allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin nas'alu Allah an yaj'alana minhum ko ɓe woni ɓe Allah tabaraka wa ta'ala sifi wonde ko wurnitata juulirɗe Allah ɗen ko on gomɗinɗo Allah e ñalande sakkitorde o ñimmi julde o itti zakka o hulali kadi si wona Allah ko ɓeeɗo no tijja bal ko pelletti ɓeeɗo ko lee ko ɓeeɗo woni jeyaɓe fewɓe ɓen yo Allah wattude nge maɓɓe hadis no egga Abi Darda radiyallahu anhu o wi wonde nelaɗo maaki sallallahu sallama almasjidu baytu kulli taqiyin wa takaffala Allahu liman kana almasjidu baytahu birrawhi warrahma waljawazi ala sirati ila ridwanillahi ila aljanna nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam juulirde nden ko suudu kala hulowo Allah fawtanike kala on mo juulirde nden laati ko suudu makko Allah fawtanike on ɗon fawtere e yurmende e lumbugol sirate yaha e welayi Allah naato e aljanna yo Allah tabaraka wa ta'ala wattude nge maɓɓe worɓe ɓen ko fawiɓe ko juuleygol ka juulirɗe madama hiɓe nande noddinango ko fawi gorko sihi mo nande noddinango harana noddinango wengirango micro ɓa aada ɗo harana microji gollitirte haray no fawi gorko on tawede ka juulirde juulo e waɓutuji ɗin amma sonnajo on ko julde makko nden ka nder suudu makko ɓuri mo moƴƴande yawgol ka juulirde si wona hara ko haajugo woni ton wona yewtere fi l'islam ma jangugol haray ɗum ɗon ɓeyditiki e hoore juuleygol ngol haray ɗon himo wawi yahude wondude e yaadugol e sartiji wi'aɗi ɗin yo taw on tigino suuɗi awra makko on mo suuɗi ɓandu makko ndu yaani ngay e worɓe ɓen hara kadi o waɗa uurateeri e makko ko fitina rewɓe ɓen wona kadi ko señƴata e ko holɓata kadi iwtirta ɓaawa makko himo waawi tawoyeede si tawi mo hooli o fitinta haray ɗon himo waawi yahude ɓeeɗo hoɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala teddinayi ɓeeɗo hoɓɓe makko ka anna ɗo o fodiiɓe laahara kadi wonde ɓe jeyete e maloyteɓe ka anna ɗo ɓe heɓay honɗum deeƴugol ɓernde e softa e malal e fawtere ka laahara kadi Allah subhanahu wa ta'ala no marni ɓe teddungal ko heɓata ɗum si wona kamɓe hadis no egga Abi Hurayra radiyallahu anhu o wi wonde nelaɗo maaki sallallahu sallama man gada ila almasjidi aw raha a'adda Allahu lahu nuzulahu fil janna kullama gada aw raha nelaɗo maaki salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kala on dawɗo bimbi ka juulirde o yahi subaka ma o yahi kiikiiɗe fana ma alansara ma futuro ma jeeƴe tuma kala o yahi ka juulirde Allah maranaymo maranaari koɗo tuma kala o yahi bimbi ma kiikiiɗe himo marana ɗum juulirɗe ɗen ko waɗira ko fiyo juuloye ton wonande worɓe ɓen no fawi worɓe ɓen enen worɓe ɓen mehin ka juulirde juulen sonnaɓen yo jowlu ka cuuɗi yeete yo sonnaɓe moodiɓɓe mon ɓen yo ɓe yahu ka juulirɗe ɓe juula ton Allah yamiriɓe ɗum yottine e maɓɓe ɓuri heewde e maɓɓe ɓe tawetake muhadara ɓe tawetake bayana woɓɓe ɓen hayno jarribora ko hulɓini haysi tawi kaseti hum wattama ɗon ma huɓɓinama ka fi dinawalte ɗanninan en ɗum mi faala fawtade yo Allah woni ballo men nayaɓo on e maɓɓe ka haaɗeten ɗon hande inchallah e nder yontere araynde linten tatoɓe heddiɓɓen والرابع رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه
li anna awsaga ural iman alhubbu fillah wal bughdu fillah nayaɓonge ɓe ko worɓe ɗiɗo ma rewɓe ɗiɗo yiɗidirɓe fi Allah ɓe fotti e hoore ɗum ɓe seedi e hoore ɗum kadi sabu ko ɓuri tiiɗude e ɓoggol imanugol ko yiɗirgol fi Allah añira fi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala humpiten kal Qur'an wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala sifi ha o wi ɗon ulaika sayarhamuhumullah ɓeɗo Allah yurmeteɓe yo Allah yurmi en enen kadi no ari e hadis mo abi umama bahili filli wonde nelaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam man ahabba fillah wa abghada fillah wa ata lillah wa mana lillah faqad istakmala al iman. Kala neɗɗo yiɗirɗo fi Allah o añiri fi Allah o okkiri fi Allah o ɗawiri fi Allah hare o timmi limanaku. Abi Hurayra filli hadis eggaɗo e annabajo on sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo maaki walladhi nafsi biyadi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afsus salama bainakum. Nelaɗo maaki o hadis ɗon selliken himmo ka deftere imam Muslim wonde ɓe wondi kadi nelaɗo simaki haysi ɓe wondali ko goonga hina haala fi si ɓe wondi. Nelaɗo maaki mi wondiri ommo wonki anki woni e jungo mum on naatata aljanna ha gomɗinon la yadkhulul jannata illa nafsul almu'mina naatata aljanna si wona wonki gomɗinki. Aljanna on no harminana heferaɓen werde maɓɓe nen ko yiita jahannama ko ton kadi ɓe luttata. Kala on mo wonale gomɗinɗo haray ko o yedduɗo ko o kefeero yo Allah waɗi en gomɗinɓe mo wona julɗo o awa ko o kefeero. Nelaɗo maaki on naatata aljanna ha gomɗinon on gomɗintale ha yiɗidiron e ja en gomɗinta ha yiɗidiren on sey nelaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam ene on accata mi tindina on huunde si on waɗi nden ɗon huunde yiɗidiron nelaɗo maaki saake salminago gon hakkundeji moɗon yiɗidiron. Yiɗidirgol kadi yiɗira fi Allah no jeeya e ko wonta no jeeya e jeɓe ko neɗɗo on heɓirta ko belendur iman won nelaɗo makiri noon salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kala on heɓuɗo piigi tati ommoɗi laati e makko o heɓay belendur iman ɓe jantino hakkunde ɓen ɗon an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah nde neɗɗo on yiɗirta neɗɗo tawa yiɗirade mo si wona fi Allah. Hadis no egga e abi malik al-ash'ari anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi ibadan laysu bi anbiya'i wala shuhada yughbituhumul nabiyyuna wa shuhada ala majalisihim wa qurbihim min Allah azza wa jalla. Nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam e hadis mo imam ahmad filli konguɗi buyno e mu'um kono haray imamu dhahabi e ko nandi e ɓen foppu no wi'i wonde hadisu on ko isnaduhu sahih. Haray ɓe maaki nelaɗo maaki no wodani Allah jiyaɓe ɓen jiyaɓe wonaɓe annabaɓe wonaɓe sahindinaɓe kono annabaɓe ɓen e sahindinaɓe ɓen no yeli heɓugol pilasiji maɓɓe ɗin e ɓattagol ɓe ka Allah. On sey fulawayankojo gon ton hare manujo are o cikki yeso nelaɗo o jikki yeso nelaɗo tawi mo gasira to o yilti juuɗe makko ɗen faada e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ko ayo annabajo Allah ɓen ko yimɓe ɓe wona annabaɓe wona sahindinaɓe kadi tawa annabaɓe ɓen e sahindinaɓe no yeli heɓugol pilasiji maɓɓe ɗin e ko ɓe ɓatti kon ka Allah. Nelaɗo sifano men ɓen men anda ko homɓe woni ɓen no gasa onon kadi on falama ande koɓe men ka annabaku mum ɗum ɗon fuutike en ka en wona e annabaɓe si en rewi Allah ha en huli Allah ha en waɗi pinka leydi en maayi ɗon ɗum foddine annabaku
annabaku ko Allah suɓoto ɗum o prépare waɗa mo o faalawo amma waliyaku wiɗon no faggitane no ɗaɓɓe ɓaawde Allah hoddiran neɗɗo on donc joni awa enen kadi en faalama heɓugol ɗi pilasiji sifaji ɗo meɗen faala andugol ɓen sifhum lana ya rasulallah an ithum lana sifano men ɓe nelaɗo Allah sallallahu sallam weltori ko o suka ɗo landi ko ngal ɗo landal nelaɗo maaki sallallahu sallam hum nasum min afna'i nnas wa nawazi il qaba'il nelaɗo maaki ɓen ko yimɓe ɓe tawata hara no fottira ni fotta e goɗɗo a anda ka o iwri a anda leñol makko a anda bihi a anda fus kono yi'a jikku diina e makko o no mari jikku o no mari diina o no yiɗi Allah e annabajo makko on o no moƴƴi alhaali wondugode o ɗo waylan ha ka aljanna yiɗiramo sabu ɗum ɗon ko afna'i nas bi mana ko la yu'rafu lahu nasabun yimɓe ɓe asko mum andaka fottirɗa e makko ni ɓe yiɗidirre nelaɗo maki lam tasil baynahum arhamun mutaqariba jokkidiraɗi hakkunde maɓɓe enɗam bal no wawi wonde harana hay ɗengal gotal ɓe muyni kono ɓe tahabbu fillah ɓe yiɗidiri fi Allah wata saffu ɓe laaɓodiri fi Allah yada'u llahu lahum yawma alqiyama manabira min nur Allah waɗanayɓe mimbaruji tirbinji immorde annora fayajlisihum alayha o joɗɗina ɓe e hoore mu'um fayaj'al wujuhahum nura o waɗa geeke maɓɓe ɗen annora wa thiyabahum o waɗa cejji maɓɓe ɗen nura yafsa'u nnasu yawma alqiyama wala yafsa'una geeke ɗen ko no annora conki ɗin ko annora kaɓe jooɗi ɗon ko annora yimɓe ɓen foppu ɗenƴe to ñande darngal ɓeeɗo ɗenƴotaako ko ɓe woni la yahzunuhumul faza'ul akbar wahum awliyaullah ko ɓe woni weldiɓɓe Allah ɓen alladina la khawfun alayhim wala hum yahzanun ɓen ɓe kulol ala e dow mum ɓe wonali ɓe sunotoɓe wona Allah tabaraka wa ta'ala daaliri noon ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أوليائك المقربين وأن تغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب en turki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah nde do jonde arjanna yo Allah subhanahu newnan en sifitargol ɗi sifaji ɓeeɗo hande en ƴetti sifaji nayi inchallah yontere hande en ƴette sifaji tatiji heddi ɗin yo Allah newnu tawna en hoddana en kadi tawede naftaren kadi e muɗum haray etoɗen golliren ɗiɗo nayiji feƴƴiri ɗo e yontere hande tawa en préparé kadi fi tatiji ara ɗi inchallah yo Allah moƴƴin haajuji men ɗin on iwi kamoyɗon hisi yo Allah ruttu kamoɗon kadi ko on hisuɓe yo Allah yawtan on junubaji mon ɗin yo Allah itta en andeji men ɗi yo Allah wurnan en fayɓe men ɓe waɗa barke e maɓɓe mi torki Allah tabaraka wa ta'ala kala ɓe musiɓɓe meɗen toriɓe en du'a wonɓe ɗo e wonɓe yaasi ɓe tawatata heɓe jikki wonde du'a no jaabo ta Allah bonnu jikke maɓɓe ɗen ta Allah hino andi enen wo kamɓe wo ko honɗum ɓe faala ɗen e moƴƴi Allah subhanahu wa ta'ala okku en kala ko tawi hiɗen faala e ko moƴƴi ko tawi nafa en Allah subhanahu okku en kala boneji ɗi huluɗen Allah subhanahu dandu en Allah subhanahu wa ta'ala dandu en hawdan yita jahannam kala ɓe yimɓe faalaɓe wallitagol julɓe ɓe wallito diina kan yo Allah walluɓe kala kaɓe woni hoore windere nden kala faalaɓe sakkagol e kaɗo diina yo Allah fewnuɓe si Allah fewnataɓe yo Allah subhanahu sortuɓe hakkudeji meɗen o naɓaɓe kaɓe lorata en lorotaɓe torki Allah subhanahu wa ta'ala kala faalaɗo bonnugol fi kaɗo diina e hoore ɗiɗo leydi yo Allah subhanahu wa ta'ala nangu juuɗe makko ɗe hoore tooñe ɗen yo Allah ittuɗe e tooñe e hoore julɓe ɓen yo Allah subhanahu wa ta'ala wonu balla ɓeɗo julɓe torki Allah subhanahu wa ta'ala fottindin ɓiɓɓe lagina ɓen e hoore goonga yo Allah fottindin ɓiɓɓe lagina ɓen e hoore goonga yo Allah fottindin ɓiɓɓe wowloɓe pular ɓen e hoore goonga yo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗindin en hakkundeji meɗen o itta kotoji konneji hakkundeji meɗen o
o fottina e hoore alqur'ana e sunna nelaaɗo Allah on yo Allah itti hakkundeji meɗen feddeji lundiɗi sunna nelaaɗo Allah on yo Allah eggin e bidda tabintinan e sunna yo Allah itti en shirki tabintinan e tawhid yo Allah subhanahu wa ta'ala ittin e kala piiji bon tabintinan en ko yiɗo yarli no woodi sattiraɓe arsika subhanahu wa ta'ala newinanɓe wonɓe ɗaɓɓude gande Allah subhanahu wa ta'ala okkuɓe torki Allah tabaraka wa ta'ala kala ka wonɗen e Allah waɗa barke waɗa barke zurriyaji men ɗin yo Allah selnan en nawniɓe ɓen o danda ɓe nawnali ɓen torki Allah subhanahu wa ta'ala ɓenen ɓe mbawa ɗum heddi wurugo yo Allah junnu gurdam maɓɓe ɗan o moƴƴina golleji maɓɓe ɗin yo Allah ittu ka bawgal makka yurmede makko o longina ɓe konngol ngol ɓe maaka o yaafora ɓe ɗum ado ƴettitugol ɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala longinɓe konngol ma kuugal ngal ɓe waɗa Allah yaafota ado ƴettitugol ɓe yo Allah tabintinɓe sunnelaaɗo Allah on yo Allah tabintin fewɓe ɓen e peewal ɓe feewaɓe Allah subhanahu wa ta'ala fewde sew ƴettita ɓe mawɓe mum faati torki Allah subhanahu wa ta'ala fewno en yaafo mawɓe maɓɓe ɓen to ɓen kala faatiɓe tawi ɓe seedi ko Allah rete Muhammad ko nelaaɗo Allah ɓe maayi e hoore ɗum torki Allah subhanahu jaɓɓe moƴƴi maɓɓe ɗin yo Allah yawtanɓe palji maɓɓe ɗin yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnan en lamɓe men ɓen yo Allah fewnan en lamɓe men ɓen yo Allah fewnan en ɓe yo Allah okku en moƴƴere maɓɓe danda en bone maɓɓe torki Allah subhanahu dande en masiboji ɗi bandiji wonɗi e haylade e ɗe leyɗele yo Allah waɗa sutura e meɗen sutura waɗa hijaba e jawle men ɗen dande en masibo ɗi masinji dande accident ji yo Allah subhanahu rewna en musidɓe meɓen wonɓe yaasi sukaɓe men yaltuɓe ɗaɓɓoya arsike yo Allah subhanahu wa ta'ala firtanɓe arsike wonɓe ɗaɓɓude kayriji Allah okkuɓe wonɓe janngude Allah subhanahu okkuɓe gandal yo Allah yanñu arsikaji ɗin harana ko lettirta en yo Allah alɗin e ngal ngu alda e bewre اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين لا والكسل كلا والبي والإبانتال